Ie, wel, da ni yma fel cyngor Ynys Môn. Dwi'n gyfrifol am hamdden twristiaeth a morwrol. Wedyn, da ni yn gyfrifol am rhai o'r traethau. Da ni'n cefnogi cynllun sy'n cael ei arwain gan Ash Cymru ac hefyd y Bwrdd Iechyd Betws Cadwaladr i drio sefydlu traethau di-fwg yma yn Ynys Môn, yr ei cynta'n gogledd Cymru gyda llaw, yma'n bellach a hefyd yn Bae Treadur. Ac y syniad i cefno, wrth gwrs, ydy trio annog pobl i beidio ysmygu ar y traethau, oherwydd bod hynny o fydd, nid yn unig i'r amgylchedd, ond i iechyd nhw hunan hefyd, dwi'n credu. Wedyn, dyna di'r syniad i cefn iddo fo. Tydi o ddim yn rhywbeth da ni'n gallu cael ei orfodi a'i blismona, ond da ni yn gobeithio y bydd pobl yn gweld bydd o gael traethau di-fwg ac yn gwneud o wyllus da i beidio smocio ar y traethau yma, dwi'n credu. Dwi wedi pwysleisio bydd hwn ddim yn cael ei blismona. Mi fyddan ni'n dibynnu ar ei wyllus da pobl. A fel dwi'n dweud, dwi'n gobeithio bydd pobl yn gweld yr ochr bositif hynny i'r amgylchedd ac i iechyd nhw eu hunan. Wrth gwrs, mi fydd yna rhai sydd yn gwrthwynebu, ond dwi yn ddigon hen i gofio pobl yn ysmygu mewn tai tafarna, mewn bwytai. Mae hynny wedi stopio bellach a dwi'n siŵr y bysa neb yn mynd yn ôl i sefyllfa felly. Wedyn mae hwn jyst yn estyniad o driol cael pobl i sylweddoli effeithiau ysmygu. Nid ni'n garnu'n yn hwy hunan, oherwydd yna gost wrth gwrs ar y gwasanaeth iechyd a dyna pam mae Betws Cadwaladr yn cefnogi hwn. Mae'n debyg bod cost o fod triniaeth rhywun sydd yn diodda o effeithiau ysmygu yn fawr. Wedyn mae yna fydd personol i hyn a mae yna fydd cymdeithasol ac amgylcheddol hefyd, dwi'n credu, o drio annog, ac dwi'n pwysleisio annog, dim plismona a gorfodi, ond annog bobl i barchu traethau di-fwg.